vorlie, kelipie Jihova ki shükhe, u kenei pfhe phra puo chüpie, u kelakelieu ciekriu ki shükhe. Kethezie khakeshü se di puo mhodzü nu vorlie khe, uko keli di u kenei pfhe chüpie puo ki shükhe. Jisu Khrista, u kelakelieu za nu, Niepuu rüsuotuo keler pete kelushü, mu kenei nu nie zekelie se pesishüyawe. Tsiedo kerüsuo tei hanu, Reverend Doctor Rükuovilie Sachü, Pastor, Niepuu die se vor zapu chüshütuo. Tsali krüta Eno Khrietuolie Sorhie, mu baza kese Eno Neisakuo Nudi. Sede tsali khu 54, mechü keze tsali khu 54 hau kelilietuo, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Khunhie u Niepuu Jisu kijü hanu la vor zotuo, sünie sü puo u ze ikiko tatuo. Kijü nu kelakelieketako zeko kengulie tse, theza kekeki a rei sünu tatuo. Ko sünu theza kekeki, ko sünu theza kekeki, ko sünu theza kekeki, a za kekeki a rei sünu tatuo. Jisu petetuo di sieketako rei la sielietuo, süko Jisu ze kecha cie lutatuo. Khristamia Jisu zeko sünu kengulieta meta, theza kekeki a rei sünu tatuo. Ko sünu theza kekeki, ko sünu theza kekeki, ko sünu theza kekeki, a za kekeki a rei sünu tatuo. A kerei siata tuo rei a Niepuu die chü baliecie, puo mia pie phi zo kecü a bu pucie. Mu a bu pulie chü tsiwa di puo a zeko ta tsü, theza kekeki a rei sünu tatuo. Ko sünu theza kekeki, ko sünu theza kekeki, ko sünu theza kekeki, a za kekeki a rei sünu tatuo. Zapumia die bu cie puotei selietuo. Kethodie kephrü, Eno Thepfu Rükuo Khezhie. Puo Ketholeshü Keweu nunu phrüshütuo, Enoli Vibituonuo Suohu, Ketholeshü Kesau nu. Uko mhathochieko la Kepenuopfü theja chashüketuo. Eno Neisalie Keretsü, former pastor, mu miali pfhe puo, Eli Thejasenuo Kire, zapu die hako bu kesieso puotei selietuo. A tsiedo phrüshüketuo liro, Tuokepra, thuthe 32, khusokhu 15 nunu 35 ketso. Tuokepra, thuthe 32, khusokhu 15 nunu 35 ketso. Puo tsügei tsayieu, Suna Thudonuo rüsuoketa. Sitse Mosa rüreilie mu dietsi diekho ciekranie pie puo dzie nu shülie di kijüthou geinu kerta. Tsiu ciekranie zie lutsa hatsa thu. Teitsa puo mu kekreitsa rei thu, siro ciekranie Ukepenuopfü mhatho, mu Ukepenuopfü thuo ciekranie kepie thushü. Siro Joshuae themiako melie keba sishütse, puoe Mosa ki, Razüchü nu terhü pfhe si bate. Derei puo sie, Süu kuokeliemia pfhe mo, morei kakatamia pfhe rei mo. Derei a kerüyokecü pfhe si bate. Siro puo razüchü penuo vor thudonuou mu nasükecü ngushü mu metha, Mosae puo nou rüdata. Sidi puoe puo dzie nunu ciekranie kelhoushü di kijüthou phi nunu sünie vaphrowa. Mu puoe uko thudonuo chü se kebau se vo di mi nu thewa, siro gechie phawa, sidi kelhoupie dzü mho kezawa. Mu Israelko bu süu krie. Siro Mosae Aron ki, Themia hako kedipuo chüshü di no kephouma kezha hau haikecü se vor uko gei shüshü ga? Sitse Aron sie, A Niepuu nuyie bu rüda sieta hiecie. No themiako si ba zeru, ukoe kesuotsa va bikecü no si ba. Ukoe a ki, Hie mhodzü tuoketuo la terhuomia chüshü hieko tsücie. Ijipt nunu hieko ze parkeshüu themiau Mosa we kite si hieko si mote. Süla a uko ki, Kehoupuorei suna kenyimia phrishülie, siro uko rei süko pie a tsüshü. Mu a süu pie mi nu shüshü ru thudonuo hayo parlie. Mu Mosae themiako ta nyanya ketuo ngushü. Aron-e uko bu u ngumvümia krenyü chütuo, uko bu ta nyanya ketuo chüshüwaketa la. Süsie Mosae razüchü kharu nu thalie di sie, Suomia Jihova kitsa tuo ga? A ki vorlie. Siro Levi nuonuo thepfuko pete puo ki vor kengulie. Ru puoe uko ki, Israel Kepenuopfü Jihova puya, Themia kehoupuorei puo ziecha pie puo tsiki shülie di razüchü nunu tuo kharu puo nu kharu kekreiu nu vo di puo siezeu, puo zeu mu puo zanuou shierei pete dukhriwalie. Siro Levi nuonuoko Mosa kepu kemhie chüshü. Mu sünhie sü themiako donu mia 3000 mese dukhriwa. Mu Mosae sie, Thie nieko Jihova lietho chüketuo la, nie thuo nie chü kemesaliete. Puo bu thie japie nie tsüketuo la, kehoupuorei puo thuo puo nuo mu puo siezedzürie khawa di nu. Süsienhie Mosae themiako ki, Nieko phouma ma di phoumawate, derei cie a Jihova ki khotuo, ae nieko kephouma vakelie ruotho chülie rei si mo, chülie rei si mo. Süla Mosae Jihova ki vo di hakemhie pushü. Chülie ho, themia hako phouma ma di phoumawate. Ukoe, uko thuo u la suna pie terhuomia chülie. Derei tsie no n medo tuo ro, uko kephouma vawacie. Mu moro no n leshüda thulieketau nunu a za vawacie. Derei Jihova Mosa ki, Kehoupuorei a gei phoumawaketau, a leshüdau nunu puo za vawatuo. Derei tsie vo di themiako chatha ze a n ki pukeshü thechü nu volie. Harie, a dielieu n mhodzü nu tuotuo, sirei siazha teisozha kevor nhie, uko kephouma la siazha chüpie uko gei shü zotuo. Siro Jihovae thepe kere puo ketsepie themiako gei shü, uko thudonuo puo rheikecü la, Aron thuo chükeshüu. Pesikeshü thuthe 20, khusoku 1 nunu 15. Pesikeshü thuthe 20, khusoku 1 nunu 15. Puotsü gei cayieko, teicie 1000, Satan penyükewa, dienya thelau. Süsie a teigei dieliemia puoe, puo dzie nu thekhe kesuotho cabiu, mu thegiro kemesi puo se di teigei nu kerkezhü ngu. Sidi puo teinyüu, thiedzütho teinyüu, süu terhuo kesuou mu Satan-u telie di, teicie 1000 puo phapie bawata. Sidi puo kelhoupie thekhe kesuotho nu shüwa. Siro teicie 1000 tsita kemochie, puo bu seyieko sesa molieketuo la, süu khawa mu zasi rei vüwa. Hasie puotei keduoyo puo la puo phrilashütuo. Süsie a kediba kro puo ngu ru, süko gei kebako bu mia nie pepiketuo la kekuo pie tsüwa. Siro Jisu zapuu, mu Ukepenuopfü dieu la, mia bu u tsüziekewa ruopfüko rei a ngu. Sükoe nhachüu, morei süu mia rhei rüsuo mo, tsiu süu zasi rei u teikhie gei, mu u dzie nu vü mo. Süko rheilalie di Khrista ze teicie 1000 kedi chü. Kesiamia keshako teicie 1000 tsita kemochie rheilalie mo, hauha rheilakesie therieu. Kehoupuorei rheilakesie therieu nu u ya kenyimia mesa mu theja kepfütho. Kesia kenieu süko mho puo kekuo jüte. Süko bu Ukepenuopfü mu Khrista zievoko chü di teicie 1000 puo ze dituo. Siro teicie 1000 tsita tse puo kediekechüu nunu Satan phrilashütuo. Mu puo kijü kedieko nu cüreketuo seyie nieko selietuo tuopratuo. Süu Gog mu Magog zo. Tsiu terhü kegeiketuo la süko pfhü kengulietuo. Mu süko krapie dzükezha khie huocanuo tuoi. Siro ukoe kijüu pfüthe vo, kemesako razhü chüu, mu nadi u keneithou houpfülie. Sitse teigei nu mi tetsur di süko pekaphrewa. Mu terhuo kesuou, uko sewaketau kelhoupie mizie mu micie nu shüwa. Sünu nhachüu mu ketijü siedzekesiu rei ba. Sünu teizi teiso telhe kechachie uko pechütuo. Süsie a kediba kekra kezha puo, siro sügei mia puo keba ngu. Kijüu, tsiu teiu, puo mhingu kinu tata, mu unie la thechü ngu salie mota, sitse a kesiamia kecü rei kezha rei, kedibau mhodzü thacü ngu, süsie leshüdako lhalie, mu leshüda kekrei puorei lhalie, süu kerhei prü leshüdau. Siro kesiamiako mhatho leshüdako nu thupie kezhüu medzi di uko nie kecü. Siro dzükezhau kesiamia puo nu ketuoko khashü. Tsiu kesia mu Hades rei unie nu ketuo kesiamiako khashü. Sidi themia pede kejüko u mhatho kekisü chü u dienyakecü. Süsie kesia mu Hades kelhoupie mizie nu shüwa. Mizie, hauha kesia kenieu. Tsiu kehoupuorei u za thupie kerhei pü leshüda nu zhükemoko kelhoupie mizieu nu shüwa. Puotei kevi hau pie a ketsü la, u pastor mu puo dietuoko peteko pezie. Uko Niepuu mhodzü nu nuoke chülie di, dieca puo kenie rei mezhie molotuo khe. Hei, tei keba hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova. Hieko chü rheikeshüu mu hieko rüguo zeketuo. Hieko thachü peteko si zorei, hieko ngumezhie lashü di thie ha puotei haikecü puo nu hieko ze la vor hieko bu n rüsuo di hieko khapie n tsü lalie, mu n bu hieko ngumezhie lashülie vikecü tei, hau pie hieko ketsü la n pezie we, n za bu zapuzayie, thetshe theru pfükelie chüliecie. Hieko no hieko khriekecü si tuo zo, mu sikecümia phre zo. Derei hieko n dieko gei thalie mo di, n kekhrie ngukemezhie pie hieko ketsüko gei thalie mo di, hieko kenei, hieko medoko, hieko nunyüko, hieko kesikele kethachüko se di n thepesuo mhodzü nu phouma la mu phouma lakecü hieko chütuo rei. No kidepuorei nu cha mu hieko khrie si, hieko ngumezhie di hieko kejo va lashülie vituo ro. Tsiedo ha rei Niepuu hieko mhodzü nu kevor ze di, hieko ngumezhiecie, hieko kethachümia haikecü, hieko suopie n za chü kemeyielieketuo monyü, n za kenga di n thepesuokecü themiamia zokecü la, hieko ngumezhie shü di hieko kejo va lashü mu kenei kesa pie, kelakelie keneiu pie hieko tsü lashücie di, hieko tsiedo ler mhodzü nu kengukelie pete, siro thechü kekrei nu rei, Niepuu online nunu n rüsuokeba, nuonuo n pelekecü peteko kelhoupie n dzie nu n peleshüwe. Niepuu hieko tsiedo n die phrükeshü nunu sikelie, Mosa mu Aron unie teiki, no Ijiptmiako dzie nunu Israelmiako ze parkecü, chala nu ketuo nunu, n thepesuokecü, suokecüko, n neikemoko chü di pete khre kata. Sünunu, chala nunu penuokelieko rübei ze, Kanan nu kele dze hieko n die nunu silie. Niepuu hieko, thie hieko kelhou dze ha leshü ro, hieko katakeshümia tuo zo. Miapuorei lhielieketuomia motalie vi zo mhodzü nu. Kekreilamonyü no mesa mu hieko kephoumamia kecü la. Süla mha keviko chülie mo di kesuo süko Niepuu chü di hieko neituo. Hieko kele ki suokecüko rei se vi di hieko süko chütuote. Kidepuorei, Niepuu, n neikemo, kephouma zhakhra ngu zhü shi. Derei hieko thie ketso, hieko ngumezhiekeshü n pezie, hieko ngumezhie la di tsiedo rei hieko mhodzü nu keler tuo di, hieko zhorüli kesuo, hieko huoniehuo khrielie shikemo, hieko thuo hieko la le di, Niepuu, kejü ketsopfhümia rei ngumezhielie shi mo, ketsa kechimia rei ngumezhielie shi mo, sa merünuomiako rei ngumezhielie shi mo. Hieko thuo hieko nei hieko nyüko tsü mu krie. Hieko kezie kemeneiko rei hieko thuo kevi kheko se. Süko bu hieko khigeinu kemenga di lhou. Niepuu no n die nu pushükecü, a nieko ki vor derei nieko a zelie mote shi. Hieko khiki kebako, hieko süko zelie mo di, hieko n za tshetuo ba derei hieko chülie re. Hieko ngumezhie di, hieko chatha lashü di hieko bu, no hieko ki vorakecüko, Niepuu n melie motuo kecü, themiamia chülieketuo la, hieko ngumezhiecie. Hieko chatha lashücie. No rheila sieketa ki, no teigei khoketa ki, n kemesa ruopfü khapie n pelekeliemiako tsü, mu süko ya chüshü. N kemesa ruopfü bu hieko chatha, hieko nu pu, hieko rüchü di, hieko ze tha. N pele tha, n die ze thalie, n ki kevo tsotuo di no pie hieko tsü. N pezie, Niepuu hieko la kevi le di n Kemesa Ruopfü pie hieko ya chükeshü. Tsiedo ha rei n Kemesa Ruopfü bu hieko nu pushü di, hieko mia puopuo kecü bu n die zelie, n dieko gei thalie, mu chü zelie di rheilieketuo la hieko ngumezhieshücie. Siro Niepuu, n dieko hieko la re mo, süla hieko ngumezhie di hieko khrüshü di hieko bu n dieko chü mu zelie di rheikeliemia chülieketuo la hieko ngumezhie, hieko khrüshücie. Niepuu, hieko puotei thela puo hieko ki vor phretuo. Hieko kekhriemia kekra puotei thela sü ze di tuote. Hieko mia kicuo thie balie, morei sodu balie tuo shi hieko sikemomia phre. Noe n die ze di lhou, n khrüprei di lhou, chükezhüu chü, vikecüu medzi, kesuou ze keperhie di kuokelie se lhoukethamia, noe sümia sü rüguo chatha ze n ki votatuo. Si mo liro hieko kesuou dzie nunu kata di kechachie mu kechachie kemezhietaketuo kelhou sü thie ha lhou di pepitie. Süla n nuonuoko bu u nunu mhale kemo chüta mo di, mha kelemia, mhale menuoshü di, hieko ya suotuo mo ki shi, derei lhou mezhü lakelie, hieko kelhou bu n dieliekeviu va zhü di lhoutuokecü no pushü. Hieko ngumezhiecie, hieko khrüshücie. Hieko mha kekra se cha morosuo rei, chatsi chatse ketsokelie mote. Tsiedo, Niepuu sier di a ki ha n zhapu chükecü, hieko mia kro puo sier di tha. Hieko mese nu chü vokecüko nunu no, mia puopuo kecü kelhou geinu n za chü kemeyielie. Kepu kerünyü chükecü geinu n za bu meyiekelie chülie. Niepuu, n dieko phrüpie kezakelie tuoi di, n dieko rünyü chü di, rükra moketa chü hiecie, mia puopuo kecü bu rükra di, lepie u nu sü se di, kesuoko se suolie, vikecüko se vilie di, chü mu ze di, hie nei tuo di, mia puorei kelapie teiki kedi nu shüketuo la, no hieko petho kezhü tuo di, no japie nuonuoko mia kecü tsüshücie. Niepuu, ütsali nu rei n zhapu chüketuo ba, no sümia rei khruohishülie. Se di n zhapu chükecü tuoi di, hieko bu n ketshe tsaliko rünyü di, hieko nu luolie, thepfulie. Hieko ngumezhieshücie. Siro nuonuoko sier di ütsali nu keliketuo rübei zo monyü, u kelhou ha n vie, mu hieko thuo hieko vie mo. Hie ruopfü rei n dzie nu ba, süla chükeshü se di lhou di n bu nu hieko se ciya zorei, idi japie nuonuoko tsüliekevi thejapie uko rei tsücie. Tsiedo n kituo hieko Pastor Reverend Doctor Rukuvilie, no puo rüchükeshü n dieko se di hieko ki pushütuo. Mu hieko chathashü di hieko bu kikelie morosuo shikecü, no puo geinu, puo tie nunu, se hieko chathashüketuo n die dojü se vor mhodzü nu ba. Hieko keva vo thortakecü, rünyülie rei chü mu zelie si motakecü, hieko kidepuorei suo shi. Derei hieko khrülashü, kesa lashücie, hieko ngumezhiecie. Tsiedo ler di mhodzü nu, u kelhou pie mhodzü nu shü. U nounyü tsa puo kenie kekrei phrelie vi derei se mhodzü nu n ki pu. Kekhro se morokesuo, kethezie se morokesuo, ketshe morosuo se di mhodzü nu vorkecü, hako peteko no si kekrei phre. Hieko le ketsi ketso morei no siwe, süla hieko ngumezhie di, hieko bu puotei ha se di, n thezie, n rüsuo, mu phicha puorei kepele ki zatie. N penuokelie, thepfu kuokelie, meti kuokelie, theja pie nuonuoko peteko tsücie. Hieko thachükecü la, hieko ngumezhie di, hieko ze ba ru, no hieko rüchüshücie di. Mhako se di kelakelie Nazaret Jisu Khrista za nu Niepuu Jihova n ki, a mezhie moloshüwe. Amen. kethodie ketherü kephrü tei balietuo. Tsiedo phrüketuo liro, Mhakechüko 1, 12 nunu 26. Mhakechüko 1, 12 nunu 26. Puo lha liro Ketholeshü Kesau nu 162. Puotsü gei tsayieu, Judas sü kedakelie. Süsie uko Olive ükezha kijüthu geinu Jerusalem nu vorta. Süu Jerusalem kepenuoki ba, Sabat nhie chatuo chie ki puo zo. Hako pete u khapie kecha chü te mo ba. Thenuko huo mu Jisu zuopfü Maria tsiu puo siezeko rei sa. Kezenuoko, kethodieu chütsi mo rosuo. Süu Kemesa Ruopfüe David tie nunu pedzü perie Judas, Jisu tekecüko chathakeshüu dze pupie zhü. Themia hau kesuo kechü nunu krakelie pie lietsa puo khrülie, ru puo sünunu thucu puo kesewa, mu puo se puo rie pete rüla parta. Kekreilamonyü Tsaliko leshü nu thupie kezhü, puo kiu bu ratalie, sünu baketuo miapuorei ba motalie, mu kekreimia puo bu puo tha nu kemehou chütalie. Johan dzülu khakeshü nunu sede di puo ze teigei sieketa ketso, kengumia puo bu u ze di puo rheilakeshie zapu chü morosuo. Sidi uko cha di sie, Niepuu, no kehoupuo nu rei siya, süla no hanie supuo kedaliete shicü hie ki pucie. Sidi ukoe sünie la dape süru Mathia za nu parlie, mu puo pie apostel 11ko salie. Mha pie Niepuu rüsuotuo se kevorko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshükethako liro thepfuko krotho. Mha kengukelieko la mechü keze ketse tsali kelietuo. Peteko sie thalie di ketse tsali chülietuo. Kepesikecü tei kehou nu kethupfü Enoli Neihekhonuo Belho bu puotei selietuo. Puo puotei sekewa sie mia kra pfhe puo. Thepfuko hütsali hudoko bu se zapu chüshütuo. Khrista u rhakelie keneiu za nu, nieko pete kelushüya. Kechü zha 15 nhie, Enoli Kethosino mu Eno Jieseneilhou Kratsücu unie kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se di unie pesishüya, unie pezie rei va puo sie tha di mechüu pengushücie di chashüya we. Kia bate. Unie pezie, balalie rei vi. Khadu 10 mu 12 kephrü khashü di kebako la, u kehoue career guidance tei puo keseshütuo zhie. Puotei hau nu kephrü khashü di kebako pete, siro mia krünuoko rei mu thenu nyü keba kehoupuo bu rei vor kepekroshünu di kieshüya. Teisozha liro Cacü May zha 1, puotei khise ba 9. Vorketuo zha kecha kehou zhü, kephrükelie nunu mia ze kemetsatuo keba competitive exams khashütuo kebako la chatuo, kecha kehou tei liro thevatie ba 5. Vorketuo Niepuu zha du Enoli Sürhovinuo Mepfo, Associate Pastor, Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor theja nguliecie, nieko pezie. Tsiedo Niepuu die se vor uko pethashüketuo, Reverend Doctor Rükuovilie Sachü, Pastor, puo bu cie die kepu teiu selietatuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya. Uko tsiedo keze di Pesikeshü thuthe 20 hau nunu Ukepenuopfü die rükra kesashünyü. Pesikeshü leshüu dze pushü liro, Jisu la vorketuo dze rükralieya. Pesikeshü leshüu nu Jisu la vorketuo dze mu kenuo kenuo tsa, themia kelhou ki vortuo si ikecü dzeko thupie tuokecü ngulieya. Jisu la vorketuo dze themia kekra rünyüshünyü, sishünyü, kikecü teiki puo vortuo sikecü themia kekra puotei rei chie di chielie mo tuokecü chüya. Kekreilamonyü Jisue pushükecü puo zorei si mo, puou zo kemo sie nuou rei teikediliemiako rei miapuorei Jisu la vorketuo tei sü si mokecü la. Themia kekra Jisu vorketuo dze hakoha phrü, puotei thela tsa zasiko ki vortatuo sikecüko pu phra di u teiu za kekra rei pevo di leshü phrü leshü thutuokecü uko themia dzeko nu mehoshü liro historyko nu süko sü ngulieya. Mu hakemhie di Pesikeshü leshüu nu puotei kenuo tsa Jisu la vorketuo teiki ki vortuo si, morei kikemhie di puo vor ro kikemhie tuo si, Jisu themiako ze puo ki vor ro kikemhie tuo shikecü Johan puo Ukepenuopfü se puo pesi pengukeshü kro puo thu se tuokecü pie uko kepelemia chatha chü baya. Pesikeshü thuthe 20 hau mehoshü liro, thuthe hau se themia u kele haitatuo nhie, morei ci vortuo nhie, hau pu ba mecie kecü u mhasi, u nou le, morei research chü kekratho thuthe puo kecü Ketholeshü thutheko nu puo dze rei puya. Mu tsiu siro Pesikeshü thuthe 20 hau nu mehoshü liro, siedze die Ketholeshü Keweu nu putuoyakecü zasi kekra rei bakecü. Mu sütuoi Pesikeshü leshü hau nu bahurei thuthe thelako seko vor di keriekitho leshü thuthe puo kenie sekiko, zasiko, morei Ukepenuopfü puo mhatho chü vor ro haikecü chü vortuokecü, thu se tuokecü, kekratho bakecü dze sü puya. Mu thakie puo uko Gog, Magogko dzeko thu se tuokecü, mu keriekitho leshüko nu uko hako rei ngulieyakezha tuoi. Hakemhiekecü Pesikeshü thuthe thela sekiko ha, keriekitho thuthe leshü kerie sekiko dze mha kekra zasiko se tuokecü dze rei pu. Mu thuthe 20 hau themia u mhasi kekra se di phrü thu le medoyakecü, uko tsiedo kezatuo kezhü hau, Kemesa Ruopfü bu uko khruohishü di, uko bu nu, Ukepenuopfü uko la siedze kese pie ketuo, haikecü puo uko mhodzü tsa tuo kecü, le pesü, rükrakelie chücie kecü, u kecha mu u kemengu. Pesikeshü leshüu dze morei Jisu la vorketuo dze kepushie liro, puo teicie 1000 kijü nu diketuo, millennium, puo teicie 1000 diketuo hauha systematic theology yakezha theology phrükecü nu subject kemeyie puo mu hau phrü pesuthoyakezha theologians mia kekra hau nu u mhasi u teiu zha khashüyakezha subject, debate chüyakezha vie puo. Mu uko thuthe 20-u nu keze di mhatsa kro puo mehoketa mhodzü, Systematic theology nu view se, themia u mhasi se di kepuyakezha, haki ha hita mecie, hi vortatuo, morei haitatuo nhie kecü, mhatsa kemeyie se, se di kepelemia chatha ciu siro phrü va chatuoyakezha, tsa se mehoshü perie nyü. Kerieu tsemetha post-millennial view. Post-millennial view hakoe pethakecü mu pukecü, Jisu va kenieu vorkecü, puo vor di, puo vorkecü mhodzü teicie 1000 puo dituo, mu süsie nu Jisu vortuo. Jisue puo vortuo di pukeshü sü mhodzü teicie 1000 diketuo dze uko thuthe 20 nu Ketholeshü kephrüphrü phrükeshü tsü, Jisue puo teicie 1000 dituo. Mu süsie nu puo kepelemiako zelietuo zapuzayie chü kemhu gei teiki dieliemiako ze kecü kekhu thelau khukecü we, puo teicie 1000 diwakecü ze nu tuo kecü se petha mu pele. Mu ukoe hakoe uko se di petha mu pelekecü Jisu puo vorkecü, teicie 1000 dikecü tei hau nu dieliekeviu we kijü pete nu za votatuo. Mu pelekemomiako rei kepelemia chüketa conversion hau kijü kechu chü shiertatuo kecü ukoe pu. Jisu die puo teigei tuoi kijü rei pie n medo chüliecie kecü uko hau themia mhi ngu nu chü vorketuo literal uko sü pelekecü. Tsiu siro teicie 1000 dikecü, Jisu dikecü tei hau nu kezekevi nune thuo kijüu chupfü batatuo. Kesuokecü evil hau we kijü nu ba sa motatuo. Mu hakemhie di dieliekeviu we za kijü pete nu votatuo, mu süze nu Khrista puo nuonuoko zelietuo kecü zapuzayie chütuo idi se petha mu pele. Ukoe pusakecü, Ukepenuopfü kedi, Kingdom of God. Ukepenuopfü kedi hau sü reality puo. Themia puo mhi puo nie se ngu siketuo, rünyüketuo vie puo. Mu Jisu teicie 1000 dikecü tei hau nu themia Khrista di batakecü sü si ngu mu rünyütuo. Mu ukoe pusakecü, Jisu teicie 1000 dikecü tei hau nu puoe haidi themia mhi ngu nu chü mo nu, puoe cü di themia mhi ngu chü zo molie vi. Derei puo kedi rüvieu kijü mho di batakecü, themia sü kepu sü si mu sü ngutuo kecü, ukoe sü actualize, sü kehou chü rei themia mhi ngu mhasi nu vortuo kecü pele mu se di petha. Tsiu siro, ukoe pethakecü, teicie 1000 Jisu dikecü hau nu, themia kelhou, kijü kelhou zhou we, vimiemia vo di Jisu meyiemeluo di themiako zelietuo kecü teiu ze kesetuo kecü pu. Tsiu siro post-millennial view. Jisu teicie 1000 diwakecü sie nu, Jisu cü di puo themiako zelietuo kecü pele mu pethayakecükoe pukecü, teicie 1000 hau we kehou teicieu, kehou di bataketuo. Khrista yasapfü teicie 1000 hau nu dituo kecü ukoe se di petha mu pele. Kenieu tsemetha premillennial view. Premillennial view hakoe pele mu pethakecü, Jisu puo zapuzayie chü di teigei nu kepelemiako zelietuo di cütuo. Kecü kekhu thelau khuwatuo. Dinya thelau chütuo. Mu süze nu Jisu teicie 1000 kijü nu dikecü. Mu Jisu teicie 1000 kijü nu di di kezekevi nune thuo kijü kechu chüpfü bataketuo. Ukoe sü se di petha mu pele. Mu ukoe pethakecü teicie 1000 hau we 1000 ro 1000 ki zotuo kecü ukoe sü literal sü pelekecü. Post-millennial nue uko teicie 1000 we 1000 rei lievi süzie rei uko mhaphrüu nu lielho kecü pele. Derei premillennial view hakoe uko mhaphrüu puo kenie se die di phrüyakezha, uko mhaphrüu nie puo tuo kecü ukoe sü pele pekra. Mu teicie 1000 Jisu cü di puo themiako zelieketa sie, kecü kekhu thelau khuwaketa sie, Jisu teicie 1000 dikecü tei hau nu, Jisue puothuo themia mhi ngu chü zo di kijü nu themia ze di dituo, themia ze di lhoutuo. Mu puoe mha peteu kekha se batatuo kecü ukoe sü se petha. Mu mhanu thie premillennial view hau se di kepelemia kelhou nu hau tuo kecü sie, kepethamiakoe pukecü cierei puotei sü nguketuo, puotei kekra baluokecü tei puo nu bakecü sü pele. Mu hau we premillennial view, Jisu cü kecü kekhu thelau khuwa di teicie 1000 diketuo hau we, bau shierei Jisu Calvary geinu sia di rheila sielie di teigei khoketa sie, century se teiki ha themiako hau pele si. Kekreilamonyü Jisue pethakelieko ki pukecü a mhai la vortuo, a la vor di nieko zelietuo. Jisue a mhai la vortuo kecü ukoe hau pele mu Jisu la kevor merü kelho chü bakecü la bahurei Jisu ze teigei la khoketa sie, century se kiko ha themia hau pele mu haidi Jisu kevor pfhe bakecü dze pu. Mu Jisue a mhai vortuo, puotei cha mo di a vortuo keshü la nu pele bakecü, pfhe bakecü. Mu ukoe pele mu pethakecü, Ukepenuopfü kediu we, God's kingdom, Ukepenuopfü kediu we, rüli rüli nu tuo se di, puo zapuzayie chükecü sü penuo sü pfhümimia vozhükecü se di pu mu peleya. Jisu dikecü tei hau nu, premillennial viewkoe pelekecü, kesiamiako rheila siekecü resurrection, rheila siekecü kenieu batuo. Uko hanu rei kesiamia rheila siekecü va kenieu phrüshü. Puoe puo cür kerieu tuo. Mu puo cür kerie sü nu kesiamiako rheisiekecü sü nu ruopfü nunu rheisietuo. Mu uko rheisiekecü sü we ruopfü nunu tuo, mu kesia nunu, kesiako rheisie kenuou we u chü u mo, hau se di rheisietuo kecü ukoe sü pele mu petha. Ukoe pusakecü Jisu teicie 1000 kijü nu dikecü tei hau nu, Israelmiakoe uko tha kevi puo nu batuo. Ukoe kekreimiako kikirei millennial teicie 1000 Jisu dikecü tei hau nu, uko tha kerükrie tha kevi puo nu batuo kecü ukoe pu. Mu ukoe Ketholeshü nu prophecyko siedze dieko cituo morei ci vortatuo kecü, sümhie tuokecü literal interpretation. Pupie zhükecüu sümhie tuo di chütuo kecü ukoe süko pele mu süla nu zasiko pfhükecü. Seu tsemetha, amillennial view, morei amillennial view, no millennial. Jisu teicie 1000 dituo di pu bakecü sü balie lho. Teicie 1000 sü balie lho kecü pelekecü. Mu hakoe pukecü, teicie 1000 diketuo, sü uko mhaphrü puo kenie di phrüyakezha sü we balie lho. Jisue teicie 1000 chü zo di cü kijü nu di di kijü kekhaketuo. Hakoe puorhi kekreiu nunu tuo, hakoe haikecü balie lho kecü pu. Jisu kecü kekhu thelau khushüta liro, geinya thelau ta zo, mu süki nu puo themiako ze teigei kho di, mizie nu voketuoko ketseshüwatuo, teigei khapie baketuoko batatuo, mia nie kecüketuo, puo kecü sü, puo kecü kekhu sü thelau zo kecü, ukoe pele mu se di petha. Mu ukoe pusakecü, tsie, tei hau we kehou teiu te. Khrista yasapfü kehou church, kehou teiu te. Sikecü la kehou we millennium Jisu teicie 1000 dituo di, Ketholeshü nu pu bakecü sü we kehou teiu kecü la kehou we süteiko nu puoe Ukepenuopfü zhapu chü batuo. Mu pesikeshü hau se uko pesikeshü nu phrüshü liro zasi puorhi kekrei kekreikecü kekra thu se tuokecü. Themia teicieko phrü, morei teicieko vacha, zasiko vacha di themia süko sü puorhi kekrei kekreikecü süko chükecü ba phi. Mu amillennial hakoe pukecü, hakoe zasi kro puo zo. Ketholeshü Keweu nu chüwaketa kro puo se di zasi chükeshü. Uko Gog mu Magogko khenuo rei tsoko dze keputuo, derei sükemhie kecü zasiko se di kenuotsa, puotei thelatsa kikemhie vortuo shikecü, hakoe se di themia pethakeshü zasi puo zo kecü ukoe sünu pele. Mu amillennial hakoe Jisu vorketuo zasi hakemhie morei ci vortatuo kecü mhapuorei balie lho. Kekreilamonyü Jisue pushükecü themia le motopfü bakecü tei nu puoe vortuo keshü, süla nu zasi ci vortatuo kecü zasiko phrükecü, zasiko pfhü mehokecü, zasiko nunu Jisu kevor pfhe la bakecü sü balie lho. Kekreilamonyü puo vorketuo we mhapuorei puo mhodzü si vor di situo kecü, ukoe sü balie lho kecü pu. Mu Jisu vorketuo teiu we penuo tei bata kecü, cikita zo kecü, ukoe süki sü pele. Amillennial hakoe themia siatakecüko, voketa tei nu siaketako, morei Jisu vor mhodzükecü, thie rei siataketuo sodu siaketako, Jisu vor mhodzükecü mhodzü siaketakoe, kepelemiakoe vo di teigei Jisu ze batatuo kecü, ukoe sü pele. Mu hakemhie di post, pre mu amillennial view kekrei kekreikecü peleyakezha, hakoe kijü eschatology bayakezha, kenuo kenuotsa dze petha phrüyakezhako pete nu kekha se tuokecü. Mu hakoe puorei kekrü tsite, puorei puotou tsite kecü pulie kenjü. Tsie themia hako seko se vor di kesalie di, themia kenuotsa Ukepenuopfü vorketuo themia kelhou haikecü ki puo, kepelemia haicü se di u chatha tuo morosuolie kecü, se di themia chatha mu peletuokecü chü. Mu thuo zorei hai di pelekecü, amillennial view haki ha, u kepele haki ha tuonhie kecü, sikecü pele baya. Hako mehoshü liro, Pesikeshü thuthe 20 nu, uko pu bakecü se di themia pethatuokecüko view se hako pete Pesikeshü thuthe 20 nu ngulie vi. Mu Pesikeshü thuthe 20 nu, uko mhatsa se nu mehoshünyü, puo nunu soru tsemetha Satan phapie bataketuo. 7 nunu 10 tsemetha Satan penyükewa. 11 nunu 15 tsemetha Jisu puo dinya thelau. Mu view se hako rei mehoshü liro, post, pre, a hako mehoshü liro, uko pete rei kehou chü rei Satan tepie phapie bawatuo, puo kekuo ne ketepie bawatuo kecü uko rei sü pele phre zo. Puotei thelanie Satan penyü tsiwatuo, sidi puo bu kechachie siazha tsükecü sünu, mizhie nu tuotatuo kecü sünu, kepethadie sünu ba phre zo. Morei Jisu khunhie puo themiako nie kecüketuo, süko nu ba phrekecü, uko süko sü ngulie vi. Themia u view, u kepele, kekrei kekreikecü kekra tuo we. Derei kemeyietho hakoe thie uko Ketholeshü nu vachayakezha süko sü mhakipuo morei mhakipuo kenu rhe tuokecü morei kepethadie sünu tuokecü ngulieya. Uko rei Ketholeshü nunu pethakecü kekratsa rei shikecü ngulie. Mu hakemhie di, uko mhatsa se hakoha se di mha shierei Pesikeshü thuthe 20 hau nu Ukepenuopfü die meho pesu kesashünyü. Thuthe 20 khuso 1 nunu 6, Satan tepie phawa bawaketuo. Thekhe kesutho tsabiu mu thegiro kemesi puo se di teigei nu kerkezhü ngu. Teigei dieliemia puo, thekhe kesuotho-u cabiu mu thegirou se di kerkezhü ngukecü Johan we puo se di siedzedie nu thukeshü ngulie. Thekhe kesuotho sü tsemetha kekra die nu meho lashü liro abyss. Mu hau tsemetha Satan mu puo teiki puo dieliemiako lhou bayakezha thechü. Mu hau nunu puoe mha kesuoko pete rüpie, kijüu nu themia se kecikecü, themia kevü kebukecü, mha peta bayakecü thechüu kecü pu. Mu ukoe hau nunu Kepenuopfü petsukecü mhathoko rhü chüyakezha thechü abyss. Puo thela kejü, thekhe kesuo sü nu bayakecü. Mu Satan we puo thechü hau nu bayakezha uko Luk thuthe 8 khusokhu 31 nu, Jisu terhuo kesuo bu mia puo kebi se tuokecü puo chü kesorhokeshü teiki Satankoe Jisu ki ukemezhie melo di hieko ketsepie abyss nu, thekhe kesuotho thechü sü nu chüwa hiecie kecü ukoe Jisu ki cha. Romiako thuthe 7 khusokhu 7 nu, Paul-e pukecü supuonie thechü thekhe kesuo nu, abyss sü nu cü di Khrista bu kerhei nu, kesia nunu rhei, kerhei nu la vorliekevi, supuonie chülie vituo ga kecü thupie tuokecü uko sü ngulie. Mu hakemhie di thekhe kesuo hau we Satan bayakezha puo mu puo dieliemiako uko keze di hau nu mharhü mha medo bayakezha thechü kecü ngu. Mu thechü hau cabiu we teikedieliu pie tuo. Teikedieliu thechü hau pie tuo, cabi hau pie tuokecü puocau tsemetha, Satan we puo keku, Ukepenuopfü kekha se bate. Teikedieliu we Satan kekuo kekha se bate. Satan we puothuo thiedzütuoi puo kekuo ba di kijüu nu kekha tsi se bakecü sü ba sa moketa. Puo kekuo ba motote si mo si, derei puo control chüwatakecü. Süla nu teikedieliu we cabi pie tuokecü sü thapie kiekecü zasi puo si. Mu puo pie tuokecü sü we teikedieliu we puo kekuo Ukepenuopfü geinu, Satan mho puo kekuo baketa zasi thapie kiekeshü. Mu puoe puo kekuo kekha se batatuo. Mu uko Job leshü nu rei ngukelie, Job leshü nu Satan we Ukepenuopfü unie kerüchükecü nu Job sü themia kevi puo kecü kekreilamonyü n theza kevi, no mhalu hau theza khapie puo tsükeshü la zo. Ukepenuopfü n bele si molie puoe themia kemiathomia puo le. Satan we no n thuo mehoshücie, Ukepenuopfü puo ki pukecü, n thuo puo vieko mhako pekawalie, derei puo kerheiroe bielie kenjü. Satan kekuo control chüwakecü. Satan we mhakipuorei puo kekuo, Ukepenuopfü kekuo mho ba mokecü. Mu hakemhie di teikedieliu we kesuou Satan kekuo kekha se batakecü sü zasi puo ngulie. Sidi puoe thiedzütho teinhüu sü terhuo kesuou mu Satan nu telie di teicie 1000 puo phapie bawa. Teinhüu telie di puo khapie bawakecü kekra die nu uko dragon idi ngureilie. Teinhüu thiedzü kerei tho ki teinhüu. Mu sü we Satan nu. Mu sü telie di puo khapie abyss, thekhe kesuothou nu bawakecü. Mu puo khapie bakecü sü we cabiu khawa di teikedieliu we mohor vüwakecü. Puo kekha se batakecü. Kedi kechü teiki puo Satan kekuo hau kekha se bate ga. Satan phapie bawatakecü binding, puo phapie batakecü, puo kekuo Ukepenuopfü sü puo bu puo rükhra chü di mele sa moketa. Kedipuo teicie ki puo, morei kedipuo teiki puo nunu hau chüta ga kecü uko ketso liro, Khristae puo teinhüu chü kedechiewaketa. Calvary geinu puo sia di rheila shiekelie nhie teinhüu chü kedechiewaketa, Ketholeshü pushü. Mu Khristae puo Satan nu penyü tsiwakecü, Johan thuthe 16 khusokhu 11 nu, teinhüu chü kedechiekewa. Mu süwe Ukepenuopfü Satan penyüwatakecü, Puo bu puo kekuo sü ba sa moketa. Teicie 1000, Ukepenuopfü diketuo tei sü nu, teicie 1000 süe, haidi nyü pukeshü kemhie di, uko mhaphrü nu puo kenie teicie 10, teicie 100 di phrükecü, teicieu mo di, tsitakecü completeness, sikecü puo nu ngulie vikecü uko ngulie. Satan we puo teicie 1000 tei hau nu puoe Ukepenuopfü teiki dieliu puo cabiu se di puo kekhapie bawaketa. Puo bu nu puothuo puo medo chü di thiedzü tuoi themia peka pechü penyükecü ba sa motakecü ngulie. Sidi puo kelhoupie thekhe kesutho nu shüwa, siro teicie 1000 tsita kemochie, puo bu seyieko se sa molieketuo la sü khawa mu zasi rei vüwa. Hasie puotei keduoyo puo la puo phrilashütuo. Puo phrilashütuo. Loosen. Puo phrilashüketuo hau we, Satan we puo phrilashüketuo, puo phako prepare shü di, puo bu mele pekra laketuo tei hau meho lashü liro, hau we Ukepenuopfü themiamiako pechü penyü morei kevü kebu laketuo sü motakecü. Derei puo phrilakeshü puo prepare pie puo bu kijü nu puo mhatho chü di la bakecü sü tse metha. Peleliekemomiako, kezei nu ketuomiako, süko kelhou nu Satan puo kekuo peteu se di mhachükecü. Derei kepelemiako kelhou nu Khrista zieu la nu, teinhu tsüketechüwaketa kepelemiako kehoupuorei Khrista pelelieketa khe, sükoe Satan puo kelhou nu puo kekuo ba sa moketa. Süla Paul-e pushükecü kesia n tha kirapuo ba ga? Kesia n kekuo kirapuo ba ga? Satan-e themia kekha se bakecü sü kepelemiako kelhou nu. Mu hau thie uko la nu mha kemeyie puo kecü, uko kepelemia chükecü, uko Satan bakecü pele morosuo sü ba zo. Derei uko Satan preipie mha puo chü di, uko mi kepepfü di, Satan isü liro u mia ka ketau mo di, Satan-e Jisu za sikeshü teiki puoe michie di pe bakecü Ketholeshü nu pukeshü. Thie uko Kepenuopfü nuonuo chüketako, Satan-e uko penyülieketuo sü puo kekuo ba moketa. Satan melekoe uko khieki tuo zo, kijüu nu ba zo. Derei uko Ukepenuopfü kekhrieu nu, ngukemezhieu nu, kepeleu nu keba chie, Satan-e uko kevüwalie kenjü. Supuonie Ukepenuopfü kekhrieu nunu u chükho setalie vituo ga, Paul-e ketsokeshü, miapuorei mo, kesia rei mo. Kekreilamonyü Khrista-e Kalvari geinu puo zie pekru sia di rheilashiekelie, kephouma vakelie, uko bu puo nuonuo nuotho chükelie, teinhu tsüketechüwaketa, kepelemia kelhou nue dophi chakha u khie u mhura tuokecü, ketho zo, süko jütuota mo zo. Derei Satan-e pelekemomia kelhou nu puo mhatho chüyakezha kemhie di, ler di uko kelhou nu puo mhatho chülie kenjükecü, Ukepenuopfü puo kekuo uko ya se baketa. Mu Satan bu ler di si di chütuo kecü, chülie kenjükecü, puo Ukepenuopfü puo cabiu, teikedieliu bu khawa bakecü, sü puo kekuo bie petsawaketa. Derei peleliekemomia lae Satan-e puo süko kelhou nu, kekreilamonyü Jisu zieu ba mokecü la, pelekelieu ba mokecü la, sükoe kekha se tuokecü, thie uko kijü nu themia kelhou rhei mehoshü liro uko mha hako ha ngulie vi. Newsko nu hako ngulie vi. Kijü nu themia newspaperko phrüshü liro uko hako ha ngulie vi. Mu thie kepelemia kelhou nu, Ukepenuopfü uko ya se bakecü, puo kehou puo ya sapfü ya se bakecü, uko süko sü ngulie vi. Verse 6 mu 7-u nue kepelemiako thau thapie kiekeshü. Kerieu nu liro kepelemiako, kenieu nu liro u kepele la nu, mia bu u tsü vo ziekewa, u dukhrikewa, u gukewa. Uko siedzekesimiako, kepelemiako, Jisu siedzemiako dze süko sü phrüya. Sükoe therhu ba nu bakecü, sükoe therhu ba nu bakecü, idi pushü. Mu Khrista ze di di tuoketa, Khrista ze di baketa. Derei hako rei pete, thenie pepiketuo nu, judgment nu, uko rei pete, vor zotuokecü, kijüu nie pepikecüu nu süko rei pete ba zotuokecü. Kijüu we Ukepenuopfü kehou chü rei khunhie morei khunhie puo nie pepituo. Mu kijüu sishü liro uko pete, ukoe pete Ukepenuopfü dinyau mhodzü thatuo kecü, Ketholeshü uko ki pushü. Derei kepelemiako Jisu pele di lhoutuoketakoe, Jisu zieu uko chü kemesa se tuoketa la dinya süu nu thalietuo. Derei Jisu zieu bu khrü kemesa se tuo kemokoe dinya süu nu thalie lho. Mu Khrista kepelemiakoe Ukepenuopfü ze di di tuotatuo kecü, Johan we leshü hau thukeshü puoe, puo kemerü puo sü, kepelemia kemezhie bakecüko nu va pemvü, süko chü perheikecü, khunhie morei khunhie Ukepenuopfü ze di di tuotatuo kecü thapie kepelemiako pekiekeshü. Pesikeshü thuthe 5 khusokhu 10 nu rei mehoshü liro, kepelemiakoe zievomia chü di Khrista ze di di batatuo. Kediu ze di di batatuo kecü pushü. 6 mu khusokhu 6 mu 4:5-6 kiko, kesia kekreiko ikeshü, kesia kekreikoe, Ketholeshü kewe teiki, Khrista vorkecü mhodzü teiki, Mosa nuoko, Joshua nuoko, David nuoko kemhie ikecü kepelemia vimiako tsiu siro, u kepele nu tuokecü Israelmiako, morei sü teiki siaketako rei sier di kedibau mhodzü nu thatuo. Mu süko rei pete unie kecütuo ikecü pie pekieshü. Uko rheishie kerieu ro, ruopfüu nu, Ukepenuopfü ze di rheishiekecü, uko amillennialkoe haki tuokecü. Ruopfüu nu rheishiekecü, mu kesia kenieu we, kesia kenieu nu mia pete lelie lho. Kesia kenieu nu leketuokoe pelelie kemoko. Morei, kepelemia di kietuo, derei kepele kethou nu vorlie mo di, puotsa puo za vatuokecü. Khrista zieu bu khrü kemesalie kemokoe, kesia kenieu nu mu süu we telhe kechachie pejopie bawaketuo. Khusokhu 7 nunu 10 Satan penyüwakecü. Mu Satan penyüwakecü hau tsemetha puo principle-u, puo mharhü, puo dorhüko penyü tsiwakecü. Süko puo mia piewakecü, puo kekuo ba sa motaketuo, Satan penyü tsiwaketuo. Mu Satan penyükewa sie, puo kelhoupie, puo bu mizie nu mi tuhui pfü bakecü, kechachie, puo these tuotaketuo, puo pechü penyükecü, puo siazhau, puo khapie sünu chüwaketuo pu. Gog mu Magog hakoe Ezekiel thuthe 38 mu 39 nu phrüshü liro, Gog mu Magogkoe uko kerelie di Israel penyükecü, Israel ze terhü chükecü, Ezekiel thuthe 38, 39 nu uko dze ngulie vi. Mu Gog mu Magog hako dze thuse tuokecü hau tsemetha, Gog mu Magog hakoe n pukeshü tuoi pesikeshü nu zasiko, mu Ketholeshü Keweu nu Gog mu Magogko Ezekiel leshü nu uko kere di Israelmiako penyükecü tuoi puotei thela, hatiki ha themiako, pelekemomia seyieko vor di kenou rhelie di mharhülie di kepelemiako pechü penyüketuo. Mu Gog mu Magog hako mehoshü liro, ukoe kengu vorkecü Babylonianmiako, ukoe themia kere vorlie di Israel pekakecü. Mu hako kelhou mehoshü liro thie uko Jewishmiako, Judamiako, uko peleyakecü, uko tradition puo, uko peleyakecüu tsemetha, puotei thela tsa themia pelekemomiako kerelie di Jerusalem ze terhü chütuo, idi uko tradition nu putuoya si. Mu ukoe kerelie di, kengu vorlie di, uko terhü rünieko se vorlietuo, uko mhasiko se vor kengulie, uko kinyi se vor kengulie di Jerusalem ze terhü chütuo. Derei Messiah-u uko pekawatuo, idi uko rei uko kepele nu shikecü puo tuoya si. Johan thukeshüu liro vo sü putuo mo si. Derei Johan thukeshüu liro Gog mu Magog hako ha pelekemomiako. pelekemomiako kengulie di ukoe kepelemiako ze kepetsu keperhie süko ze rüchütuo kecü ngulie. Ukoe rünau houpfülie idi khuso 9 nu pukeshü, kepelemiako houpfükelie. Ukoe uko pekawatuo di uko bokelie. Mu haue Jerusalem bokecü, Babylonian miako thiedzü teiki Gog mu Magog miako uko Israelmiako ze terhü chükecü. Mu Babylonian miako thiedzü Babylon nu thie mehoshü liro thie Iraq-u. Mu thie Iraq hau thechü hau kemhiekecü. Mu hau we pelekemomiako kengulie di Jerusalem ze terhü chütuokecü. Jerusalem we khapie bo kemeyapie kepelemiako kehou bokeshü. Pelekemomiako kere di kepelemiako ze terhü chütuo. Derei seler di zasi puo nu kepukeshü tsemetha Jerusalem houpfülie, Jerusalem bopfülie. Mu sükoe Gog mu Magogkoe thie Iraqmiako, thiedzü Babylonian miako. Mu hakoe kere di, puotei thalatsa Israel Jerusalem peka city kezivi hau, rüna kezivi hau ze terhü chütuokecü. Puotei thalatsa sidi pupie kezhü dieu. Derei Ukepenuopfü puo kehou, puo yasapfü kepelemiako rüguolietuo. Mu uko Satan penyükewa thenie nunu 10 nu mehoshü liro, teigeinu mi perüpie uko pekawakecü. Mu Kepenuopfü puo themiako yalietuo, kepelemiako yalietuo, kelalietuo. Satan we kepelemiako mho puo kekuo ba mokecü. Pelekemomiako donue puo mharhüko chüshü zo, derei kepelemiakoe Ukepenuopfü uko rüguokelie. Mu Kepenuopfü teigeinu mi perüpie uko pekawakecü. Mu uko pekakewa hau, uko bu telhe kechachie, mi zie nu uko these tuoketuo, keduoyo puo methashüketuo la isi. Kijü nu uko pekakewa, kijü nu, teigeinu mi perüpie uko the uko pekakewa süwe, telhe kechachie, mi zie nu uko these tuoketuo, keduoyo puo uko bu methakeshü zo idi pu. Derei uko siezha hazie se retuo kecü thapie uko kiekeshü puo idi pu. Khuso 10 nu Satan we puo Ukepenuopfü puo penyü puo peka lo tsowatuo, puo kekuo pete chüwatuo, sidi puo kelhopie puo bu kechachie mi zieu nu, kekra di nu sulfur sidi pu, tuwhi pfü bakecü. Tuwhi pfü bakecü hau nu kechachie puo these tuotatuo. Mu Satan sa di ketijü siedzekesiko rei khapie sünu chütuo. Tsiu siro, kekra di nu beast, antichrist, Khrista petsukecü themia süko sü rei sa sünu thetuo. Mu beast, hakoe antichrist, hakoe thiedzü Roman mia teiki, Nero teiki, teiu se di hau medzükecü Ketholeshü va chayakezhako nu hau medzüya si. Mu hakemhie di uko Khrista petsukecüko, ketijü siedzekesiko, uko kelhoupie mi zie nu uko thewatuo. Uko bu kechachie, u these tuotaketuo thechü sünu khashütuo. Mu hau we dienya thelau, Satan nanu dienya thelau. Puo bu puo kekuo ba sa motaketuo. Dopuoe puo kekuo kekha se ba, cabi pie kha se ba, derei tsie we puo peka lo tsowaketa. Mu Ukepenuopfü mu puo yasapfü, Khrista mu puo yasapfü, puo kehou petsuketuo, sü Satan mhatho süko sü ba sa motatuo, idi pushü. Satan we puo doyo puo, kijü kevü kebu ba, derei Ukepenuopfü puo peka lo tsowata zotuo. Mu sidi, Ukepenuopfü puo, puotei thela nhie, puo nuonuoko nie kecükecü nhie, puoe sidi mhako pete pepiwa di, kerhei phrüleshüu bu puo thela chü vortatuo. Teigei voketuoko votatuo, mizie nu voketuoko Satan ze di, mizie nu uko bu, uko these tuotaketuo pu. Mu thie uko Satan ikeshü dragon morei kerieki ki tinhu. Khrista petsukecüko Antichrist. Morei ketijü siedzekesi. Babilon hako mehoshü liro, thie history nu hako dze mehoshü liro, Ketholeshü va chayakezhamia pukecü Antichrist, Rommia teiki kediu Nero puoe sü rei vote idi pu. Ketijü siedzekesi süko rei vote. Babilonmia zapuzayie kijü kekhashükecü, nhü kepukeshü tuoi thie Iraq kijü. Hau rei puoteiu, puo krüketau teiu tsite, mu history nu mehoshü liro, hako pete chü vortuo kecü, hako pete khapie sünu chüwatuo kecü, süko sekoe tsita si. Satan penyü lo tsoshüketuo teiyo bakecü zoketa. Mu puo penyü lo tsoshüketuo, süyo Jisu va kenieu cü puo themiako zekecü, kecü kekhu thelau khukeshü nhie. Zapuzayie chü di cükecü nhie, puo themiako ze di khokecü nhie, puoe sünhie mia nie kecü mu Satan pejowaketuo, puo bu kechachie mizhie nu puo these tuotaketuo, sü puo siezhau khapie puo tsüwaketuo teiu zote idi pu. Jisu vorketuo tei penuo phi batakecü uko kepuya. Kepele keriemiako Jisu ze teigei khoketa sie, uko Jisu la vorketuo merü di si vorkecü, thie teicie kekrate. Derei Jisu vorketuo tei, uko hakoha thie kijü politics sü mehoshü, kijü tazhükecü mehoshü, hako phrüshü, Ketholeshü leshü liro, puotei thela penuo seketa. Uko penuo teipfü baketa, tsiezhü sodu ituo mo kishi. Derei Niepuu uko ki vorketuo penuo tei baketa, teiu ngulie vi bawe. Thelau nu final judgment, dienya thelau. Khusokhu 11 nunu 15. Pfhenei kekra se di kerkecü kediba. Süsie a kediba kekra kezha puo siro sügei mia puo keba ngu. Kekra teigei kelhouzho thapie kiekeshü, mu teigei kevi. Jisu puoe Ukepenuopfü nuopfüliu kecü. Puoe kedibau gei ba di themiako nie kecüketuo. Kesiamiako rheisie di puo kedibau nu mhodzü nu thakecü. Themia pete, keviu rei, kesuokechüu rei, nie kecüketuo, puotei thelau. Leshüda puo hieshü, sidi kerheiprü leshüdau hieshü kecü, uko Ketholeshü nu ngulie. Kerheiprü leshüdau hieshü di puo themia nie kecü. Kerheiprü leshüda, Ukepenuopfü leshüda, uko Ketholeshü keweu nu phrükeshü tuoi. Kerheiprü leshüda, morei Ukepenuopfü leshü nu thuse tuokecü hau we, Ketholeshü keweu nunu putuokecü, vor di pesikeshü leshüu nu zo shierei hau pukeba uko ngulie. Leshüdau nu, kerheiprü leshüdau nu thupie kezhü tuoi, mia puopuo kecü, nie kecütuo, a nie kecütuo, nie kecütuo. Miapuorei Ukepenuopfü dienya mhodzü hau nu, miapuorei puo mezhü ba salie lho. Kijü nu lhoukeba teiki, we kedipuo chü si. Ukepenuopfü süko pete thuse tuokecü. Puotei thela hau, dienya thela hau, verdict thelau, die thelau pushüketuo. Metsi baketa, kekhotaketuo teiu keta, mizhie nu lieketuoko neishüwaketuo, telhe kechachie teigei Niepuu ze di lhoutuotaketuoko bu votaketuo. Sizha khashüketuo, mu puo zhakhra khashüketuo. Keviu rei, kesuou rei, ngu phreketuo. Mu Ukepenuopfü themia nu kesuthoko pete, sünunu themia meho di puo nie pepituo. Puo nu kesutho pete, puo nu donu le pete, süko nunu puo nie pepituo. Jisue pushükecü we kedipuo prushü si, sü retsütuo di pukeba teiu themia ki vorketuo. Uko rei pete Jisu mhodzü nu thatuo. Kerheiprü leshüdau lhashütuo. Uko kedipuo chü di lhouya si, kedipuo letuoya si, süko pete sünu tuokecü. Puotei hanhie ha, a bu va puo a ngumezhie lashücie kecü second chance-u ba mo. Miapuorei la pesie vo di a bu kekrükewa tsü chü kemezhüwacie. A bu la vo di tsü chü kemezhü a kejo chawa di la vorcie. A bu va puo la vo di, lhou pevi lalie di la vorcie, second chance sü ba mo. Ukepenuopfü thie uko bu lhoukeba puotei second puopuo kecü, Ukepenuopfü uko si ngu. Ukepenuopfü pete si ngukecü Kepenuopfü kecü la, puoe a nu si ba, cierei uko kedipuo le ya si. Ukepenuopfü süko si ba, süko pete puo mhodzü nu tuokecü, mu thuse tuokecü. Mu hanie ha mhapuorei chü kedi lalieketuo puotei ba mo. Ngukemezhie nu vorliecie di kiepie chükecü tei ba mo. Kejo vakelie bakecü hau nu vorliecie kecü invitation kiekeshü sü ba sa mo. Jisu ki vorliecie kecü die sü ba sa mo. Ngukemezhie, grace, mercy, teiu tsiketa. Kekreilamonyü miapuorei pesie la vo di lhou lalieketuo. Morei miapuorei bu süteiki nu a bu kedakesa laliecie kecü sü pepi laketuo teiu ba sa mokecü. Ukepenuopfü mia puopuo kecü kelhou zhorüli mhatho mhachü süko nunu uko pete niekecütuo. Ukepenuopfü niekecüketuo hau uko le pesüshüya mesi. Niepuu a ngu ba, Niepuu si bakecü le di lhouya mo mesi. Ukepenuopfü puo mhapuorei puo mhi therü uko, Ukepenuopfü uko ngu mo di lhouwakecü ba mo. Ukepenuopfü themia nie pepiwakecü shie, puo kelhou khe, puo kerhei teiki kikemhie di lhou kedipuo chü vor shikecü tuoi. Puo kevi chü Ukepenuopfü pele di lhou, puo die ze nu lhou liro, Jisu zieu puo khrükemesalieketa la, puo puothuo puo kephoumamia kecü si di rüreilie di kelhou keviu nu Ukepenuopfü nuonuo chü di puo siedzishütuoketa la, kemiatho kelhou sü nu puo bu ketelhe kechachie Ukepenuopfü ze di ditaketuo nu letatuo. Derei kerhei phrüleshüdau nu puo ngulie moketa khe, mizie nu le di telhe kechachie Satan ze di puo these tuotaketuo. Sünu la par salieketuo ba mo. Sünu va puo ayakeshü rübei mote, kechachie shierei kechachiekecü, puo thela jükecü, süe Satan ze di thechü sünu, mizieu nu puo these tuotaketuo. Mu Kepenuopfü mizie sü Satan la chüpie keba sü, puo siedzemiako, puo die ze nu lhouyakezhako sa di kelhoupie sünu uko bu sünu u these tuotaketuo. Ukepenuopfü sü pha pepishüketuo, dinya thela sü puo teiu te. Kepelemiakoe thechü keviu nu, mu mizieu we punishment, u pechü penyüketuo, cie mu kemezhietuo, pechü penyütuokecü Ukepenuopfü khakeshü sünu tuotatuo. Lazar mu kenyiu unie dze phrülieya. Kenyiu we mizie nunu Lazar ngu di puo bu nu, puo dzie kinuo se di dzü kethulie di se vo puo me tie tsheshünu kecü. Ukepenuopfü Lazar ki pukecü uko donu thekhe kesuo se puo bate, puorei phirlie lho, no rei phirlie lho. Voketau nu vote idi puo die kelashü. Mu thie Ukepenuopfü uko bu thechü hau nu vokecü puo medo mo. Mu uko vo di puo mhodzü dinya bau mhodzü thakecü, uko bu sünu voketa mhodzü uko kese dojü pepikelie Ukepenuopfü puo medo. Ukepenuopfü thie n si ba, a si ba. Kidepuo kepele nu lhou, puo die ze nu lhou. Kidepuo kesuo do chü di lhou. Kidepuo puo meta va di lhou. Kidepuo kerümo di lhou. Niepuu we si ba. Kerhei phrüleshüdau nu a dze kedipuo thupie batuo ga, n dze kedipuo thupie batuo ga. Niepuu cie kerhei phrüleshüdau lhashü liro, no kirapuo votuo ga. Mizie nu tuo mo, teigei tuo ga. Kekreilamonyü kerhei phrüleshüdau nue mhapuorei pekhrielieketuo ba mo. Ukepenuopfü uko nou kesuotho nu uko nou le pete sikecü. Uko ciedo ki kijü nu thedze chü bakecü Epstein file. Hau thedze chü kebau. Kenyi kezhamiako, kesimiako, political leadersmiako, dzeko pete kengu se ba di, hie lashüketuo, michie bakecü, kropuo hie lashü bakecü. Mu Epstein file hau mehoshü liro, puo keprukiu nu puo, keprukiu ba kijü ki pru, thechü ki, ba kijü süki sü pru siata, kediu teiki puo la vorta, mu mha kesuo chükewa, pie chükecü, mia dukhrikecü, recordko pete kepekhriethoko pete khapie kevie se ba di, hie lakeshü, kropuo khashü, kropuo themia kede se bakecü, themia news kropuoe pukecü, Modi zo shierei puo za hau nu bakecü la, mha kekra michie bakecü, puo dze rei kedipuo ketho shi, derei sikemhie kecü pu ba. Kerhei phrüleshüdau we Epstein file-u pfü mo. Uko nu donu le mha pete sünu Ukepenuopfü leshüda sünu record nu bakecü. Uko Ukepenuopfü pfhülie mo liro, uko thalie kenjü zo. Jisu zieu geinu mo liro, uko thalie kenjü zo. Kesuo kechü nunu rüdi rüreilie khe. Kesuo chü sa hieta khe. Kephouma nu lhou sa hieta khe. Kehou chü rei Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista vor zotuo. Kepelemiako zelietuo vor zotuo. Satan mu puo die ze nu lhouyakezhako peka penyüwa pejowatuo kecü vor petuo zotuo. Puothuo pre-millennium mo, post-millennium mo, amillennium mo kedipuo si. Jisue vor tuo zotuo. Puo vor tuo zotuo. No n dojüliecie, Jisu peleliecie. Kesuo chükecü nunu rüreilie di Ukepenuopfü kedi kemiatho nu vorlietacie. Kesuo chükecü nunu rüdilie. Niepuu pfhülie di uko kerhei phrüleshüdau nu, a dze kedipuo thutuo ga, n dze kedipuo thutuo ga. Uko le pesüshü di, uko nu kedilie khe, Ukepenuopfü pfhülie khe, u kepele nu u nei thepfu di lhoulie khe, Jisu uko la chüshüwate, mu puo uko ze telhe kechachie puo ze di ditaketuo thechü sünu, uko ze di votatuo. Mu kesuou we peka penyü lo tsowaketuo. Uko pete rei Jisu la vorketuo süsü merü ba we. Mu uko pete rei khunhie morei khunhie, Ukepenuopfü dinyau nu thaphreketuomiako zo we. Niepuu bu japie pete tsüshükelieu chücie. Kepenuopfü die puoma kere. Kepelemia siedze kemeyie tsüko la kethezie pie Kepenuopfü tsüya mu pastor rei pezie we. Tsie mechü keze thekha tsali khu 199 kelilalietuo. Tsali krütanie bu uko talashütuo. Phouma phi tuota ru a Niepuu, a kejo pete va a tsü, süu sü methuo zo mu a cie, puo dietho kecü te, mu a za rei tupie teiki shüte, ketho zo, u ketho zo, teigei dielieko rei tsali chüya, Niepuu kelaliete, theza kesa puo tupie teiki shüte, ketho zo, u ketho zo, a kejo vawa di teikiko tuo di a keseliete. Kepenuopfü prei di krus ki vo, Jisu bu a nou mezhieshü, teigei krüshü a tsü mu zhü ki, a za tushü a bu ngu, mu a za rei tupie teiki shüte, ketho zo, u ketho zo, teigei dielieko rei tsali chüya, Niepuu kelaliete, theza chü kemesawate, mu a za rei tuopie di kijüte, ketho zo, mu ketho zo, teigei dieko rei tsali chüya, mia puo kelaliete, theza kesa puo tuopie di kijüte, ketho zo, mu ketho zo, a kejo vawa di teigei tuo di a keseliete. Kerüsuo tei hanu ki ketsokeshü Enoli Kikru Phrünuoli Zhicü mu Enoli Ketulenuo Solo. Hatho pie nie pesekeshü nu, nie nei shie di Niepuu zapu chükeshü pete pezie we, mu Niepuu kerüsuo nu mia puopuo cü Kepenuopfü rhu di ler kekrothokeshü pete rei pezie, Kepenuopfü bu japie pete mho sükelieu chücie. Mechü keze thekha kecha chütuo, kecha teiki, Kepenuopfü puo die nu u rüchü u chathakeshüko rükrashü, siro mhatho chü khriekelieko la kethezie pie Kepenuopfü tsüshü mu u nounyüko se Kepenuopfü ze kezalie di thela nu uko die kepu bu thekha kechau chüshü di kerüsuo mhatho bu tsikelie chülietuo. Haleluya, kekhrietho kemesa teigei keba Puo Jihova. N pezie we Niepuu, no thie teiso ha shierei hieko khrie, hieko ngumezhie di, hieko ze la vor hieko bu Niepuu Jihova. N rüsuo di Niepuu n theja ngukelie tei puo chükeshü la hieko kethezie pie n tsüya. Niepuu, no hieko khrie, hieko ngumezhie vorkeshüko Niepuu, no puotei pete hieko khrie, hieko bu Niepuu Jihova. Jisu Khrista pele di Niepuu Jihova, kechachie kerhei nu hieko ya nyikeliemia chü phrekelie hieko zhü pele di kethezie pie n tsüya we Niepuu, no n thuo ngumezhie di puotei hanu shierei Niepuu, no tsiedo n die nu hieko rüchükeshüko hieko Niepuu tsüko la kethezie pie n tsüya. Hieko bu Niepuu, kechachie vor n ze Niepuu, di ketuo hau la hieko keselie di Niepuu, n kevor pfhe bakeliemia chü phrecie Niepuu, no n thuo Niepuu, thie teiso hanu hieko Niepuu, hieko nounyü krei phre, hieko Niepuu, hieko pie krei phre, derei no hieko nou pete siyakezha la, hieko Niepuu mia puopuo kecü nu le, hieko mia puopuo kecü menguko pete pie n peleshüya we, no n thuo Niepuu, hieko kekha la puokeshü nu shierei hieko rüguo ze tuocie, hieko khrieshücie di, mia puopuo kecü kelhou pie n peleshü di, hie rhakelieu Jisu Khrista za nu kekhro theja chashüya we. Jihova bu japie n tsülie mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie, mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen.